Meeqqat nunatsinneersut 1951-imi misileraataallutik Danmarkimukartinneqarsimasut danskit naalagaaffiannut aningaasanik taarsiivigineqarnissamik piumasaqarnerat naalagaaffiup itigartitsissutigaa. Ja, for jeg synes, det er Isumaqarpunga tamanna naammaginanngitsoq. Taanna iliorfigitikkatta tupinnaqaaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq ualikkut immiuteriigaq pisarnermiillu naanerusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqat nunatsinneersut ukiut 70-it matuma siorna, tassa 1951-imi, misileraataallutik Danmarkimukartinneqarsimasut danskit naalagaaffiannut aningaasanik taarsiivigineqarnissamik piumasaqarnerat naalagaaffiup itigartitsissutigaa. Misileraataasimasut pakatsipput. Eqqartuussissuserisuatalu eqqartuussivimmut maanna suliassanngortitsivoq. Kalaaliaqqat 22 1951-imi Danmarkimut misileraataasumik aallartinneqarnikuusuni sinneruttut arfiniliusut danskit naalagaaffiannut aningaasanik tamarmik immikkut 250.000 koruuninik taarsiiffigeqqunerat isumaginninnermut ministerip Astrid Kragip itigartitsissutigaa. Ja, for jeg synes, det er Isumaqarpunga tamanna naammaginanngitsoq. Taanna iliorfigitikkatta tupinnaqaaq. Itigartitsinermullu tunngavilersuuteqannginnerat tupaallaatigaat. Jeg er lidt overrasket over, at Sooq itigartitsinerminni tunngavilersuuteqannginnerat tupaallaatigilaarpara. Soorluli eqqartuussivimukartigatik isummerfigerusunngikkaat. Isummerfiginagu itigarteriarlugulu suliaq eqqartuussivimmut innersuummassuk ajorluinnartutut isigaara. Men bare afviser det og henviser sagen til domstolen. Tupattorujuuvunga tamanna tusarlugu. Sunaaffa Astrid tunngaveqanngitsumik taamatut itigartippaatigut. Assut tupiusungaarama, naa, issiavik nakkangajappunga. For at den danske regering kan Danskit naalagaaffiata eqqartuussivimmut suliassanngortitsinermik nassatalimmik kinguartitsinera pakatsissutigaara. Tamatta utoqqaavugut arfiniliinnanngornikuullutalu. Taava 250.000 koruunit suuppat? Suunngillat. Taakkumi ministeriunermit Mette Frederiksenimit siorna decembarip aallartinnerani utoqqatserfigineqarput. Utoqqatsernerlu oqaluttuarisaanermik kusanaatsoliornermut uppernarsaataasutut takussutissaasoq namminneq nalilerpaat. Utoqqatsernerli naammaginngilaat. Qanoq taanna naammaannassua utoqqatsernera, soorlu suunngitsumik sulaarsimagaatigut. Unalu annernaq inuunerput naallugu annernartuaannarpoq, qiajuaannarpugut tiinnassanngillat aamma taarsersigissuatigut pinngitsooratik. Eqqartuussissuserisulli danskit eqqartuussivianut suliassanngortippaa. Stor krænkelse. Man kan gratis bare sige undskyld. Utoqqatsiinnarneq akeqanngilaq. Ilumoorullu utoqqatserneq aningaasanik taarsiinermik takutinneqartarpoq. Ilumoorissinnarlu taama ittoq sullitama amigaatigivaat. Aningaasarpassuarsinissaq pineqanngilaq, ajunngitsumilliuna inuuleqqissinnaanissamut utoqqatserneq pitsaasoq uani pineqartoq. Misileraataasumillu Danmarkiliartinneqarsimasut pineqarnertik eqqortuunngitsoq isumaqarput. Man fjerner bare ikke børn. Meeqqammi arsaarinnissutaaginnarsinnaanngillat. Meeraanerput, ilaquttagut oqaatsivullu annaanikuuagut. Unnuit tamaasa qiasarpugut sinilernitsinni. Anaanakkugummi nalugaat sumiittugut, tusarfigisinnaanngilagut, ukioq ataaseq affarlu angajoqqaagut tusarfiginagit. Ajornarpaarpaat silarsuarmi taamatut pivaatigut. Taamaattumik taarserfigisittariaqarpugut, taama ajortigisumik inuit pineqarneq ajorput. KNR-ip danskit isumaginninnermut ministereqarfiat attavigaa. Taakkua eqqartuussivimmut sassaqqusissummik suli tigusaqannginnamik isummerusunngillat. Taakkununnga apersuinissaq aamma iluatsinngilaq. Allakkatigullu ima akipput: Isumaginninnermut utoqqarnullu ministeriap eqqartuussivimmut sassaqqusissummik tigusaqarnissani utaqqillugu paasissutissiissutigisinnaavaa. Taanna tiguneqarpat ministeriap taarsiiffigeqqunermut apeqqut qanoq isummerfigissallugu nalilerumaarpaa. Nunatsinni coronavirusimik tunillatseqqasut sulilu peqqissisimanngitsut maanna 290-iupput. Decembarip 23-aniit decembarip 26-at ilanngullugu tunillatseqqasut nutaat 114-it nassaarineqarput. Covid-19-imik tunillatsissimasut amerlipiloormata coronamik akiuiniarnermi sulisut malinnaaniapiloortut nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit paasissutissiipput. Taamaammat coronavirusimik tunillatsissimasunut qanillisimasut ilaannai sianerfigineqarsinnaasimapput. Nunatsinni kommunini tamani tunillatsissimasoqalerpoq. Covid-19-imik tunillatseqqasut napparsimmavinni uninngasut maanna sisamaapput. Uninngasuni taakkunani peruluttoqanngitsoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit paasissutissiipput. Covid-19-imut Nuummi misissuivik juullikkunni, tassa decembarip 24-ani 25-anilu matoqqavoq. Ippassarlu 26-ani akunnerit marluk ammalluni. Coronavirusi illoqarfiit pingaarnersaanni tuniluutingaatsiarpoq. Ullumilu misissuivik ammaqqinneqarmat inuit tunuleriiaapput. Covid-19-imut misissuivik juullikkunni matoqqanera misissortikkiartortut ilaasa ajorinngilaat. Allalli allatut aaqqiisoqarnissaa kissaatigaluarpaat. Inussivimmi covid-19-imut misissuiviup silataani ullumi tunuleriiaarrapput. Una nukarleq meeqqerivimmiittarnermini positivertoqartarnerani testertikkiartortarpugut. 23-ani testertippugut, aamma ullumikkut testertissaagut. Taamatut juullip nalaani misissuisarfiup qassumik matoqqatinneqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Soorlumi arlaatigut iluarsiisoqarsinnaassagaluartoq. Matoqqareernerata kingorna utaqqineq sivisunerusarami. Ajunngikkaluarlunga aneqqusaanngitsunik ilaagama. Taamaattumik sunniuteqarpoq matoqqanera taanna misissortikkiartorsinnaanera. Taamatut juullip nalaani matoqqatitsisoqarnera qanoq illit isumaqarfigaajuk? Paasisinnaavakka aamma taakku uatsitulli freerfeqarmik sulisut. Kisianni soorunami aamma pisariaqartitsiffimmi pisariaqassagaluarpoq. Sualummi aneqqusaanani. Kisianni paasinarpoq aamma uatsitulli freerfeqarusuttut. Qanormi isumaqarfigaajuk taamatut matoqqatinneqarnera juullip nalaani? Immaqa juullip nalaani matoqqanngitsut nalaani uanga immaqa ajorinngilara kingornatigut taava testertikkiartoqarsinnaammat. Ipinngilara. Soorlu oqarnittut immaqa 2 timiluunniit ammasimasinnaagaluarpoq, eqqaavara ilaquttatsinnut tikittoornikuulluta. Neriuppunga siunissamiluunniit taamatut nalliuttuni sivikikkaluamik tikinnikunut imaat ammasimasinnaagaluartoq. Nuummi covid-19-imut misissuivik tallimanngorpat ukiutoqqami ukiortaamilu, tassa januaarip aallaqqaataani aamma matoqqassaaq. Coronavirusip allannguutaa Omicron USA-mi tuniliutipiloornera takunerisaanik timmisartuussinissaagaluit 1100-nik amerlanerusut sapaatiummat taamaatiinnarneqarput. Taama nutaarsiassaqartitsivoq AFP allaaserisaqarpoq. Naak timmisartuussinissarpassuit unitsinneqaraluartut USA-miit Frankrigimut angalasussaq taanna neriulluarpoq. Ataatama ilisaanissaanut najukkiartorlunga maaniippunga. Misigisimavungalu najoraatigut. Taamaammat timmisartussatta aallarnissaanut aqqutissiuutissagaatigut misigisimavunga. Omikronip tuniluunnera pissutigalugu timmisartuutileqatigiiffiit Delta, United, JetBlue aamma American sulisussaaleqipput. USA-miit nunanut allanut timmisartuussinissaagaluit, nunanit allanit USA-mut timmisartuussinissaagaluit aamma naalagaaffiup iluani timmisartuussinissaagaluit taamaatiinnarneqarput. One of my best friends is stuck in Mexico right now. Kammalaatiginerpaasama ilaat Mexicomiit angerlarneq ajuleqqavoq. Ilaqutai coronarput. Akunnittarfimmiillu anisitaasimapput. Taakkua ajortorujussuarmik nalaataqarput. Sydafrikami biskoppiuneq inuillu pisinnaatitaaffiinik sorsuutiginniittoq Desmond Tutu 90-inik ukioqarluni toquvoq. Sydafrikami præsidenti taama nalunaaruteqarluni paasissutissiivoq. Desmond Tutu Sydafrikami naalakkersuisuusimasunut aamma qalipaataanik assigiinngisitsisunut sakkortuumik isornartorsiuisartuuvoq. Nakuuserneq atornagu akerlilisarnerminik Nobeli eqqissinermut nersornaasiutagaanik 1984-imi nersornaasarneqarpoq. Sydafrikami naalakkersuisuusimasut aamma qalipaataanik assigiinngisitsisut ajalusoormata Sydafrikap ingerlariaqqinnissaanut Desmond Tutu pingaarutilittut inissisimavoq. Desmond Tutu Nelson Mandelamit ataatsimiititaliarsuarmi aqutsisussatut toqqarneqarpoq. Qaamasummi aamillit pissaanermik tigummiinninneranni inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutissisoqartarneranik qulaajaasussatut. Coronavirusi nunatsinni Danmarkimilu ulluni makkunani aatsaat taama tuniluutsigaaq. Qularnanngitsumik juulli allarluinnaq misigisimassavarput. Sisimiunilu coronavirusip tuniluunnera qatsuuminikuugaluartoq juullip allaanerunera innuttaasut naapitatta oqaluttuaraat. Juullip ullui pilluarnartutut misigaat. Ajunngooq nuanneqaaq, ilaqutariinnut atorparput nuannivissumik. Ajorinngeqaara, nuanneqaaq, pilluarnaqaaq. Meeqqagut ernuttagut ernutaqqiutillugulu. Juulliaqqamik orpiliarlutik. Naak juulli nuanneraluartoq coronavirusip killeqartitsinera Gerda Lennertip misigaa. Tassa soorunami allaanerusutut misinnarpoq. Tassa nualluussuaq takkummalli killilerujussuartut misinnarami. Soorlu siullermik akuleruttaraluarluta massakkut mianersornarnermik. Tassa uagut angerlarsimaannangajappagut. Kisianni tassa ilannguagut itillattaarmata ajunngitsumik atorparput. Kisianni qujanartumik uagut qanoq atorluarparput. Atorluarpoq. Mianersorusunnaarnermik. Juullip nalaani naalagiarnerat pisarput inuppassuusaraluartullu ukioq manna naalagiat ikinnerusut Hansine Mathiasseni oqaluttuarpoq. Malugivara imatut inoqarujussuanngitsoq, taamatut malunnaataavoq taannartaa. Allakkut malugisaqanngilanga. Ilannguagullu juullisioqatigiippugut. Aamma uagullu nuannerpoq. Suli ilannguagut juullisioqatigiissinnaagatsigit. Qanorooq naanialissavarput. Eqqaasitsissutigissavara juullip ukiutoqqallu akornanni Qanorooq pisarnermiit naannerusassammat. Ualikkullu immiunneqareertassalluni. Unnussiorluarisi.